Já, aðeins að við byrjum aðröðin að fara hans yfir ykkur hvað riðströmmur er. Hérna er svona, sem bæðins og er bara fyrir landsfyrkjun, svona rafall. Hér er spóla sem snýst í þessu segulsviði hérna. Og þegar hún snýst, þá sem býr hún til rafmagn. Það sjáum við ljósið hérna rauð að koma hérna á, hérna, í stíl. Þetta spóla er hér. Þegar hún fer hérna niður hjá þessu skauti, þetta er segull, norðurskaut og suðurskaut. Þegar hún fer hér niður, þá ímyndum okkur að straumurinn sé hérna að fara hér upp. Það er að segja, hér er engin straumur, núllið, þá er hann svona. Svo fer hann svona niður, þá hækkar spennan hægt og rólega. Og þegar hann er akkurat svona, þá er hann í hámarki hérna. Og nú er straumáttin á leiðinni í vírnum, þá er hann leiðinni bara hingað. Síðan fer hann svona. Og þá komum við núlið hér er engin straumur og svo fer hann fram skautunni hérna og þetta er hitt skautið, þá snýst straumáttin við og þá fer hann, þar að segja, þá fer hann í hin áttina, hingað. Þar að segja, riðstraumur er straumur sem er að fara hérna, þar að segja að þetta er rafmagn inn í húsið, þá fer hann sem sagt hingað í þessa áttina sem frá Landsvirkjun til Reykjavíkur og svo snýr hann við og fyrir hinn áttina. Þannig að straumurinn fer hér fram og tilbaka, fram og tilbaka, þetta er eftirvafið, bara alveg svo hér, fram og tilbaka, 50 sinnum á sekundu og það heita 50 hertz eða 50 rið. Og þessi spenna, þar sé að formið á þessu öðraði spennu á sveiflusjá eða bara rafmagnið er eins og þú myndir geta horta á það, þá er það, hér er sem sagt 0, hér er engir straumur, hérna, hér er jörðin, hérna er hann að fara til Reykjavíkur og hér fer hann tilbaka upp á álendi. Straumurinn fer hingað og svo verður engin straumur og svo fer hann tilbaka aftur. Nú, til að svo hafa menn útbúið mæli aðferðir til að mæla, hvað er þetta háspenna? Það heitir Vp, volt peak, hérna frá nullinu og hingað upp í topp. Hérna milli heitir Vp peak. En hérna á milli frá þessu toppi og hingað til jarðar, hérna, heiti volt peak to peak. Þetta þurfum við að vita. Og síðan ef okkur tækist nú að velta þessari bylgju hingað, þannig hún er í svona, þetta er bylgjan hér og þessi hér er þessi hérna. Og ef þetta eru ísbólar sem þetta er bara í fiskabúri, svona ís úr þessu efni, í þessu lagi, svo bræðið þið ísinn, þá fáið þið meðaltalið. Það er þetta græna hérna, cirka 67,7%. Þetta er meðaltalið, þetta er aflið sem er meðaltalið og það fylgir píl hlutallinu. En svo til önnur aðferð og það er takið þetta rafmagn hérna og erum bara með glas hérna, glas með vatni og hér er bara svona element hérna og hér er hitamælir. Og svo setti ég þetta rafmagn hérna í og finnið orkuna sem losnar í vatninu, hvað hýtnar vatni mikið. Að þá fáum við út að orkan er aðeins meiri meðaltalið. Hún er 70,7% af hæðinni meðan meðaltalið er 63,7%. Þannig að þetta hér er RMS-ið, root mean square, þetta er eina raunverulega afl sem er í bylgjunni. Það er 70,7% af hámarkinu og það fylgir fallinu rótinni af tveim. Þannig að við núna munum reikna bæði meðaltal sem fylgir það pífallinu og RMS-ið og allir svona mælar, svona fjölfjöldsmælir, þetta gefur allt upp RMS. Setti hérna volt asje og mælið hérna, þá gildir hér alltaf RMS. Þannig að okkar gæið þessu, okkar mæli eining, er RMS-ið sem fylgir rótina 2. Herði, nú skulum við bara hérna að fara að segja hvað við erum að fara að gera.